roost I chi, ynddo fe? Wel na, ti'n y groes oedd y pentra, dydy'r pentra ddim ar y map. O, Rowen oedd y pentra gosat hynny, rhwng Rowen a Howard. wel, rhywle yn yr ardal na. Wel, ti'n y groes pentra bychal, disgwyl iawn mewn ffordd. Ac oedd o 4 milltir o dre Conwy gyda chastell a Miriau a ffont hynafol Thomas Telford. 8 milltir o dre Llanrwst gyda marchnad o wythnos a ffair bob mis. Mae'n siarad yn gwybod am Llanrwst yna. Ym Mhlwyf Caerhun oedd o'n gynhartra i. A'r Sir Britannu oedd Caernarfon, mi wedyn mi ath yn Sir Gwynedd. Dwi'n siŵr iawn beth yw'n rwan, di'n swydd Conwy rwan. Mae'n newid bob tro bach yn ei, mae'n wedi newid yr enw. Oedd gan hanes wedi gadael i ôl ar yr ardal. Daeth y Rhufeiniad yma tua'r flwyddyn 77 o oed Crist a sefydlu Caer, Conofiwn. Ac oedd yna ffordd wedi cael ei adeiladu, ffordd yr Rhufeinig, mynd o Gaer dros Lethr Talfan, trwy Bwlch y Ddwyfaen ac i lawr i Abergwyn Gregin ar fordir y Goglin. Pwrpas adeiladu'r ffordd oedd hwyluso symudiad milwyr Rhufeinig o Gaer, Chester, i Ynys Môn i orchfygu trigolion wrth ryfelgar o'r Ynys Môn. Roedd cloddio wedi bod cyn amser i chwilio am olion Rhufeinig ac roedd y Gaer erbyn hyn o'r golwg o dan y glaswellt a'r borfa. Ond mi fydda ni fel plant yn crwydro'r caeau a fe oedd pob mymryn o haearn trydlyd neu pob carreg oedden ni'n dod o hyd o werthfawr iawn ac o bwysigrwydd arbennig. O gwmpas y flwyddyn 547, daeth un o feibion Meilgwyn Gwynedd a sefydlu Caer, Caer Rhyn, a dyma roedd yr enw i'r ardal Caer Rhyn. Ac roedd eglwys y Clwyf yn mynd yn ôl i'r 12fed ganrif, eglwys y Santes Fair, wedi adeiladu ar gwr ar ôl y Gaer. Ond dim yn agos at y pentra presennol, ond mae rhywun yn dyfalu tyban o'n na ryw sefydliad arall wedi bod yn y cyfamser. Roedd olion mwyn gloddio o gwmpas yr ardal. Roedd plwm yn Nant Bwlch yr Heir ac yn Henryd hefyd, lle tre castell yn Henryd. Ac mae olion cynharach ar ben y gogarth yn Llandudno, olion gloddio am gopar. Roedd cerrig gleision. Cerrig gleision? Muscles. Muscles? Fe maen horse muscles. Yn Afon Conwy, yn y dŵr croew. Ac o'r rhain yn amlwg wedi denu'r Rhufeiniad hefyd. Ac mae sôn bod Richard Wynne o Gastell Gwydr wedi rhoi anreg o bel i'r Frenhines Catherine, priod brenin Siarl yr Ail, a bod sy'n dal i fod mewn coron frenhinol. Roedd adeiladu llongau yn ddiwydiant byr bwysig ar yr afon, yn enwedig yn yr Aber wrth Conwy, ond mae sôn hefyd am un llong a adeiladwyd yng Nghaerhun yn 15 ar 20 Llodredd, ac enw'r llong oedd Barchwel, ac mae yna ffarm o hyd yn yr ardal o'r un enw yn Talfont. Barchwel. Chos roedd yn hen modryb i'n byw mewn tŷ yn Glan Conwy ar enw Farchoel. O, ie. Ond oedd rhywfaint o chwareli bychan gwmpas yr ardal, gwenithfaen, granit, a llechi, ac yng Nghwmeidiau, sôn am Gwmeidiau chi, ond sôn am Gwmeidiau, ie? Oedd yna chwarel hogfaen, hôn yn Saesneg, H-O-N-E, carreg lefn iawn, a mae'n gan yn hadyn, ac ar hon y bydda fan hogi i'r asal, oedd yn hadyn defnyddio o'r asal cutthroat racer. Dwi'n cofio Bentyn edrych bydda fan hogi yn y ofalus cyn
cyn adeiladu'r bont dros yr afon yn Halacafo. Ac oedd yna fflat, a fferi, yn croesi'r afon ar adeg ono. Nid fflat yw'r pyn, ond fflat Bob Bella. Bob enw'r dyn a Bella oedd enw'r fflat. A fydda mam yn sôn fel bydda'n hwyr i a brawd a dwy dau frawd a chwaer yn mynd i chwarae wrth yr afon ac yn mynd ar fwrdd y fflat ac yn dwyn peth o'i lefrith tin o. Lefrith tin fel y mam yn gael. Dwi'n credu mae Nestle's condensed milk yma. A mae rhaid bod o'n fath o bod o'n byth yn ei gael adra. Fe adeiladwyd y bont dros yr afon yn Halacafo yn 1897. Ac fydda mam oedd yn cofio y dathlu mawr hwnna ar y pryd a bod yna arddangosfa o fablogampau gan fechgyn oedd ar y llong Clio. A llong plant drwg, ond mae'n galw hon. Mae'n rhyw fath o detention ship mae'n rhaid dod i. Mae'n rhaid bod ti wedi dod i fyny i Galway a bod fechgyn wedi rhoi yr arddangosfa. Yn 1899, pan oedd y mam yn 9 oed, mi symudodd y teulu i dyn y groes fel tu allan y pentre. Y bwthyn bach o'r enw Tanerinto, a llyniau yn fan hyn i ddewch chi edrych ar yn wedyn sa'n ddweud ar yn o'r mwynhau. Y bwthyn hir o'n galchog o'n yn tebyg yn oed wedi bod ar un adeg yn dri tŷ bach llawr a llofft. Dwi'n stafell mynd i lawr ag un y fyny. A dyna mae'n debyg oedd yn rhoid yr enw i'r tŷ tan yr un to. Ac oedd y mab hynna wedi bod yn chwilio i hanes y teulu ac mewn un a wedi dod o hyd i adeg pan oedd y tŷ yn cael ei alw yn tair hafdo. Tai sy'n canu'r to. Ac hwnna un o'r tai bach ma'n dal i fod yn y talcan gosaf at y ffordd llawn pridd a lle tân efo sina fawr. A ni, bydda'n ni'n tu golchi o'n bydda mam yn gwneud y golchi a bydda'n ni'n cadw tatws a cynnyrch arall o'r ardd. Ac yn y llofft o'na grisiau pen yn mynd i fyny i'r llofft a fanno bydda'n ni'n tynnu'r fala ar gyfer y geia. Mae briws bydda'n ni'n yno. Os rhywun yn gyfarwydd ar gair briws, bydda amryw'n nhw'n ffermwyr o gwmpas gyda nhw outhouse a briws o'n cael ei alw ar un adag o'n i'n meddwl dybad oedd o'n dod o brew house. Ond dwi'n yn credu bod y bobl mae gyd wedi bod yn ragu ar honno. Roedd slo bod yn adeilad tra tai 200 oed. Ond erbyn amser yn hyn i, roedd dau o'r tai bach a gofal oedd yn pen arall y tŷ wedi cael ei wneud yn un tŷ. Tŷ bychal yn dod ar hynny. Roedd un ystafell fawr, ystafell dyn, neu'r gegin, lle oedd bob peth yn mynd ymlaen, a dwy siambar. Dwi'n gael siambar. Llofft ar y llawr. Lla bod o'n rhywbeth o'r chamber, dwi'n meddwl. Ond siambar fydden ni wastad yn dweud, am loft i lawr grisiau. Ac un llofft bach o dan y gronwyd. Doedd dim cyfle sterau. Bod y dŵr yn dod o ffynol yn yr ardd. Ffynol bach hefo llawr a myriad llechi a to bach cerig. Ac dŵr cyfle nhw am y dŵr oer croel bob amser, drwy'r flwyddyn, a fod hi byth yn sychu. Hyd nes. Ar ei bwrdwr Llandudno, benderfynu dod a pibell o Lindynen i Llandudno. A mi oedd nhw agor ffos yn y ffordd
gyntaf, tua diwedd y 50au. Oedd o'n dweud, na'r unig lle oedd wedi aros i o'r rhaid i chi wisgo amdanoch yn mynd i'r tŷ bach. Do'n na ddim trydan, dim ond lampau paraffin a chyrwyllau. Ac oedd y coginio ar y grat fawr ddu yn y gegin, efo bopdi un ochr, boilar bach ar ochr arall i dwm o dŵr. Ac oedd yna bopdi brics yn y fyr uwch yn mewn y tân, lle fydden nhw'n pobi bara. Ac bob amser roedd rhai cadw llusau wrth law, wedi mynd i lawr o'r ardd, ac ar hyd y twyllt, do'n na ddim gofiadau ar y ffyrdd adag yma. Ac y gair ni'n hoffi dŵad, ac oedd pobl yn sôn am llusau yn y plwy. Ac oedd pobl yn llusau yn y plwy? Y lleiad. Pan oedd y lleiad allan, oedd yn angen i chi fynd â llusau, oedd chi'n cael llusau yn y plwy. Beth o'ch chi? Ai glo o'ch chi'n defnyddio? Neu mawn? Na, doedd dim mawn. Dim mawn. Doedd ni'n byw mewn mawdir, oedd ni ar mawn y dyffryn, ia, glo. Oedd ar glo yn dod efo car a cheffydd, gwylym y glo, efo bawb i enw. Ond hyn i gyd yn elfennol iawn, primitif. Mae'n debyg, yn ôl safonau heddiw, ond gyda chi ddim yn gwybod am ddynnu arall. Does gyda chi ddim cymhariaeth. Ac i ni cartref o efo muriad trwchus. Bod o'n anwastad mewn hefyd, ond oedd yn wedi gwneud ymdrech i lefelu'r muriad tu fewn, oedd o'n dod allan o'r llefydd. Ac yn y gaeaf hefo'r gwynt yn chwthu a'r glaw yn curo, fe gyda ni'n diogel a chlyd yn gwneud plu, efo silff gynnas o'r bobdi yn darn o'n angen wrth yn traed. Chi'n deall? Da chi'n deall? Silff o'r bobdi, a fun sheet. Silff o'r bobdi, a sheet from the oven. Mewn darn o'n lanen, yn wrth yn traed yn y gwynt. Fel dŵr botl, fel potl dŵr pwys. Na, ddim potl drwy'r pwyth. Oedd y tân i fewn trwy'r dyr a wedyn oedd y silff yn gynnas. Mae'r mam yn rhoi dillad isa ar ddarn o bapur yn y popdi i eirio nhw. So carreg oedd hwnna'r silff o'ch chi'n sôn? Na, ci Heia. So dwi ddim yn symud? Dwi ddim yn posib tynnu pe? Oedd, ia. Os ydych chi'n mynd i symud o lle bynnag o cheisio, os ydych chi eisiau fy michiel yn y popdi neu'n isel, o dwy silff, ia. Dyn ni'n i mi ag yn y chwaer. O fi'n o'r un yn chwaer. Ac yn y bora, fydda ni'n agor y llenni, a dyna lle fydda y llwydron wedi bod yn harddau'r ffenestri. Da chi'n swnio'n yn cofio patrwm yn hew yn ffenest, da chi'n teimlo yn dris weithio dros blant y dwi yma, dyna fewn gweld nhw. Efo'r gwres canolog ar ffenestri, dwbl wydr. Beth yw'r llwydr ewan? Frost. A fydda ni'n dilyn nhw efo bysir o patryma bloda y dail. Oedd y gardd fawr iawn efo ffrwytha, llysia a bloda. Oedd yr ar wahanol lefelau a ffos bach. Oedd stream yn dweud drwy'r hynny. Lle da i chwaer am una, a'n ffrindia, i chwarae cifio, dringo coed. A mi fydda ni'n yn dwyn ffrwytha. Cyn iddyn nhw fod yna hefyd. Ffrwytha gwyrdd. Eirin Mair, gwsbris. A fydda mam yn dweud mi fydda nhw'n codi dincod ar eich dannedd chi. A chi'n gwybod mae dincod yn dywediad beiblad, tydi? Set your teeth on edge. Codi dincod ar eich dannedd. Yn ta'r teulu, taid, William Evans oedd yn haid wedi magu yn ardal Nebo, uwch ben Llanrwst. Dwi ddim yn cofio taid, o wedi marw cyn i geni fi. Wedi farw yn 1925, ar ôl gweiledd hir oedd y mam. Ac mae'n ymddangos bod Mr Price, oedd y person y plwy, wedi rhoi benthyg cwch gwenyn iddo fo. A mi fydda fo'n eistedd yn yr ardd yn gwylio'r gwenyn yn mynd yn dod o blaen yn dod. A fydda fo hefyd yn
gartra lle rhaid fi arfod. Ychydig iawn o ysgol y gafo fi, os cafodd fi ddim o gwbl, a Cymraeg yn unig wedi'n siarad. A doedd fi ddim wedi dysgu ysgrifennu na darllen. Mae wedi dod o hyd I disgysgrif I priodas nhw, a mae'r groes arno fo, Jane Davies a Mark, a disgysgrif I priodas nhw. Ond mae rhaid bod ti wedi bod yn yr ysgol Sul rhywfaint, achos oedd fi'n gallu adrodd rhannau o'r Beibil, y Salma a'r Testament Newydd, a mae fydda hi yn licio yn chwaer ar eina, darllen iddi hi, ac os oedd o'n farn cyfarwydd oedd hi'n medru ddeud hefo ni. Oedd yn byw ar pensiwn Roy George o bawb yna alfo, a dag yno. 10 swt yr wythnos, ac o'n rhywfaint o gymorth y plwy hefyd. A fydda yna ddyn yn dod o gwmpas, fydda nain yn iawn, yn living office, ond relieving office yr oedd o. A fydda nhw'n dod I edrych ar gyflwr I sgidiau hi, ac os oedd nhw wedi gwisgo, fydda nhw'n rhoi 5 swt o arian, tuag at brynu par o sgidiau newydd. Ac o'n i'n cael cant o lo hefyd, clwr plwydd adeg yn Nadolig, oedd rhywun wedi gadael ffridd i'r eglwys, ac oedd rhent y ffridd I dalu am lo I bobl oedd mewn angen yn yr ardal. Mi fydda hi'n gweu o hyd, fydda hi'n gweu sana dynion i'w gwerthu. Dafal llwyd o ffatri trefryw. Dafal heb I olchi, ac oedd o'n seimlyd iawn. Fydda chi'n dirwyn dafal yma, oedd o'n gadael eich dyloch chi'n seimlyd. Ond pan oedd hi'n hen a'i golwg i'n ffeili, oedd e'n gwneud llanes ofnadwy o'r gweud, oedd hi'n gollwng pwytha, ac pan oedd hi'n dod o'r ysgol, beth cyntaf oedd hi'n gwneud I ddadrys y dafal, mae fi. A fydda hi'n gwneud diod dail yn y Gwanwyn, a fydda'n chwaer fi na mynd I chwilio am y dail yma. Dant y llew, chi'n gwybod dant y llew, ie? Dandelion? Dail cyngar, gwsglas, dail feidro. Yn Saesneg mae'n cael ei alw'n ground ivy, ond os ydw ddim perthynas ag eiddew o gwbl, ond mae'n tyfu rhyd y llawr yn dail bach crynio, a blodyn bach glas yno yn y Gwanwyn, a mae'n warfod o arbennig arno. A deilen gweisgoch, a brobad, gweisgoch. A roedd dyna'r rhaid fydda'n un yn dechrau amdanyn nhw. A roedd e'n gwneud y diod mae mewn padall brydd ac yn rhoi yn be oedd e'n rhoi dan wahân I ddŵr. Ac fydda hi'n rhoi bydryn ar ddarn o fara wedi grasu ar y wyneb. Felly mae pobl yn gwneud oedd yn o'r siŵr os ydych chi'n cael gwneud y fath beth yw. A fydda hwn yn effeithiol iawn at byro'r blaen, a fydda ni'n gorfod dirfad yn y Gwanwyn. Ac yn y Hydref, bydda nain yn alw, adeg disgyniad y dail. Fydda hi yn rhoi triog dyn o brimstone I ni. Triog dyn? Black treacle and sulphur. A fydda hwnnw hefyd ar unwedd arbennig tuag at o'n hael gwael. A fath waith yn yr haf, fydda hi'n mynd ar daith ar y bus hefo'i dillad mewn y becyn bapur bron. A fydda hi'n mynd I Drefryw ac I Lanrwst ac I Ysbytyfan I ymweld â'i theulu. Ac roedd I brawd hi, Samuel Davies, yn bost eistr yn ysbyty mae rai bod o wedi cael rhywfaint o ysgol yn credu fod bechgyn yn cael mynd i'r ysgol yn fod ddim angen ergynethol fynd I gael ysgol. Ac oedd gynnu fo gael y cyn y rhyfel, yn gwrdd a fod wedi edrych yn rhywun y cyn y Nadolig, a mi brynodd bys. A mae'r bys yma yn rhedeg I Lanrwst ar ddwrnod marchnad dydd Mawrth, a diwrnod ffair gynharcher unwaith y flwyddyn. Ac ar nos Sadwrn, i fynd â gwysion ffermydd i'r dre ar nos Sadwrn. A hefyd, fydda'n mynd ar fwrdd y llun, i fynd â'r plant ysgol I Lanrwst, achos oedd y plant o'r ardal oedd yn mynd i'r ysgol ymadig. Oedden nhw'n gorfod aros ar hyd yr wythnos, a wedyn mae'r bus yn dan nhw fod yn holl bentra Wailas a Ysbytyfan, a fydden nhw'n aros mewn lodgings o fwrdd y llun, a wedyn mae'r bus yn dod â nhw adra ar Nond Gwener. Dwi'n cofio un tro mynd I gyngerdd yn Nottingham pan oedd Bryn Terfel yn canu. Ac mi
ac siarad o pwy oedd yn ei nabod. Ac oedd ei phlant hi wedi bod yn chwarae efo plant y gŵr o'n gyrrydus fel Cysan. Byddai nain yn defnyddio hen geiriau nad oedden ni ddim yn defnyddio nhw. Byddai hi'n defnyddio peilliad am flawd, ond fel gwenydd mwy arbennig. A byddai hi'n defnyddio gwirion yn ei hen ystyr. Da i ni gwirion, oedd rhywun ffôn yn gwirion, a byddai nain yn dweud, o'r beth gwirion. A byddai rhywun wedi cael profedigaeth neu rhywbeth felly, yn ystyr gair innocent dwi'n meddwl. A dwi'n cael mewn hen farddoniaeth mi gewch chi gwaed y gwirion, the blood of the innocents. Ond rhan yma, oedd hi adra o hyd, a neu rhan hanfodol o'r teulu, ac oedd hi oedd yn cysuron ni pan oedd mam yn gwneud y drefn, ac ar tu hi oedd ni'n rhedag ac yn claddu'n gwyneb yn ei ffedog hi. Mi fydd arw a da gaeaf calad 1941, ac oedd hi wedi byw i fod yn 81 oed. Ta, fy nhad, dwi'n cymryd gorfod o amser. Na, mae'n iawn. Dwi'n nabod o. Fy nhad Gruffydd Owen o fewn fy nhad. Ac oedd i eni yn 1887 mewn lle bach o'r enw Penfron yn Pentre Tafarn y Fedw, uwch ben Llanrws. Gafodd ei fagu hefo ei nain a'i daid. A dwi'n credu bod ei daid wedi bod yn llym iawn wrtho, ond fod efo'n sôn yn anwyl iawn o ei nain bob amser ac oedd o'n go da ohoni hi. Mi gafodd ei addysg yn ysgol Llanrws, ysgol o'r Eglwys, roedd o'n galw ysgol Nasian, ond y National School oedd hi. A mynd yn ôl 5 oed, yr athrawon yn Saeson, a phob peth yn cael ei ddysgu yn Saesneg, ac oedd chi'n cael eich cosbi efo'r Welsh Not, os oeddech chi'n siarad Saesneg hyd yn oed wrth chwarae allan yn iard yr ysgol. Ond mi oedd o'n gadael ysgol yn 11 oed, ond oedd o'n medru darllen sgwennu yn Gymraeg ac yn Saesneg, ac mae gen i testament newydd yn fan hyn, ac ath o gan ei nain yn 1985, pan oedd o'n 19 oed. A mae hwn yn ddiddorol oherwydd ar bob tudalen mae un ochr yn Gymraeg a'r ochr arall yn Saesneg. Ond pan o'n i'n cadw hwn i ddangos i'n plant, i law ysgrifan o ar y tudalen ar y cefn, a mae wedi rhoi dyfyniad o'r Beibl, cofia nawr dy greawdwr a nyddiau dy ieuenctid. Yn ymbynnau o creating the days of our youth. A mae'r llaw ysgrifan werth i weld. A fyddai'n deud wrth y plant, fe dwi ddim yn gallu deall beth maen nhw wedi sgwennu fel yna dyna chi'n sgrifennu. Ble oedd wedi dysgu Cymraeg? Gartre? Gartre? Ia. I darllen ac ysgrifennu? Ia. Oedd o'n gadael cartra yn 19 oed i weithio ar y ffarm, cysgu yn Lot Stabal, porthi a gofalu am y cyffyla, carthu y stablau a'r bydau. Ond mi ddath pan ddath yr hyfrol mawr, ar ôl colledion mawr ar y Son, yn 1987, nid yw'n rhaid iddo fo fynd i'r fyddin. Dwi'n siŵr iawn, Royal Welsh Fusiliers, Catrawn, ddim Catrawn Cymru, ddim y Cymru. Be di'r Cymraeg? South Wales Borderers? Nac i'r Royal Welsh Fusiliers, ar y gogledd yn hyn fwyaf, ie. Ac mi oedd o'n Ffrainc ac yn Flandres. And mi ddechreuodd i fwyd calad eto ar y tir, cyn mecanyddiaeth, yn godro efo llaw, aredig efo gwedd o gyffylau, chwalu tail. Mae'n waith calad, chi'n fawr? Beth dwi'n meddwl? Chwalu tail. Tail ydy manure. Fydda'r ceffyl ar drol yn dod o'r tail i'r cae ac yn ei osod o'n bentyrau a wedyn o'r eich chwalu efo hefo fforch. A dyna'n waith calad i'n neud trwy dim. Yndi. Dwi ddim wedi. Gwasgaru yn dda. Ac oedd weithio yn y cynhiaf gwair a gyd, tra roedd y golan para, yn enwedig os oedd hi'n bygwth glaw ar y sadwrn, o rhaid gweithio tan oedd hi'n twllu, achos doedd neb o pryd hynny yn gweithio ar y sil. Roedd yna arbenigwr ar blygu clawdd, a fydda ni'n aml yn mynd am dro i'w
talan o, darllenwr mawr, y Beibl ac esboniadau rhan fwyaf, ond mi fydda'n prynu pentre o lyfrau mewn arwerthiant tŷ, a mae yna gen i o hyd heddiw am ryw o'r lyfrau Saesneg, rhyfedd iawn, o rhywun i darllen o rhywun. A fydda'n o yn ysmygu cetyn, baco main, twist tobacco, a mi fydda'n hynny'n performance, fydda'n yn torri'r baco ac yn ei biam rhwng i ddwylo ac yn llenwi'r cetyn. A wedi marwolaeth mam, mi oedd o'n byw rhwng Rhyngofi a'n chwaer, a pan oedd o'n acw am lant i yn fychan, fydda fo'n eistedd i'r allan a wedyn i ddod i'r gegin a dweud o'n tides falling asleep. A dro arall, fydda rhywun yn rhedeg ar ras i'r gegin. Mam, the smoke coming out of tight waistcoat pocket. Roedd i getyn yn ei pocket. Mae'n dal i fod yn mwyd. Ond mi fiodd yw trwy hynny, a mi fiodd yw nes oedd yn 87 a bydd arw yn cartra'r chwaer yn o'r Dwynfan. Ta mam, Hannah Jane oedd enw mam, mor wedi geni yn 1890. A fydda mam yn drafod o amser ac yn canu wrth i gwaith. Mi fydda pobl adeg yma, bydda yn canu a mi fydda gweithio yn chwibiannu. A gwaith calad oedd o hefyd, oedd rhaid dod ar glo a'r coed tân i mewn, a glanhau'r grat fawr, mynd allan ffidw allan, a glanhau'r glat hefo black lead. Zipo, ie, mewn tyn bach. Ac oedd rhaid dod ar dŵr i mewn, a dŵr o i olchi hefo llaw, a swfio hefo heian wedi dŵr ar y tân. A gyda'r nos, fydda hi'n gweu, yn brodio saman had, yn gnio a thrwsio, gwneud dillad i mi ac un dolia. Yn cofio deffro yn y bore a gweld bod y dol wedi cael ffrog newydd ar ôl i mi yn un ymlaen. A roedd fi'n hoff iawn o gardd floda. Yn meddwl am gardd crwys fe gan fy mam ei bordor bach o floda pertar fro. Ac a chasglu ffrwytho i wneud jam. A fydda yna lawer yn welwer yn gawr. Oedden ni'n fyw yn cefn y tŷ, y ffordd bach. Oedd rhwng dwy ffordd, sy'n ni'n alw pryd hynny'n ffordd fawr. Ffordd lle oedd y bus yn mynd, rhwng Llanrwst a Honwy. A bob yn o'i lawr, fydda un yn mynd trwy'r owen, a llall yn mynd trwy dyn y gros, ac oedden ni rhwng y ddau. Oedd y pobl yn gawr wrth fynd am y bus, neu wrth ddod yn ôl o'r bus. Fydda'r cnoc ar y drws, a rhywun yn gweiddi. Oes na bobl! Dyna ma fi fi am yn neud, yn dod i'n hi. A mae yna groeso i mi bawb a phan dod a fydda neb yn mynd adar yn wadla fod yna floda neu ffrwytha neu lysiau o'r ardd. A yna fi am had y mam briodi yn 1908 pan oedd yn had adra ar y wyliau o'r ddyddi'n. A mi oedd rhaid efo fynd yn ôl ar ôl hynny o'n priodi yng Nghapel Tyn y Groes. Ac ar ôl iddo fynd yn ôl ar un cyfnod, mi fi ar goll, mae'r tenig yn gan y chwaer. Ond wedi anafu oedd o ac yn dioddef o effaith y nwy ac yn yr ysbyty. A mi ddychwelodd adra yn ddiogel yn mis Chwefror 19. Ac gan wedi plentyn cyntaf nhw yn farw yn 1921 ac Emma fy chwaer yn 1924. A dyna ni ddoes yna yn gynnar, neu byddan nhw'n dweud wrtho i, mae'r unig droi i fod yn gynnar. Ond plentyn 7 mis oed, premature. Dyma debyg bod yn premature. Yn Chwefror 1926. A na neb ar gael o'n cymdog pan naned fi i fod hefo mam. Pan ddoth y doctor mewn rhyw ddeudydd, dyma bod yn deud wrth mam, wel, mae chi heb na bobl lawr, fydd i ddim yma llawer yn mwy na deudydd, ond mi roeddwn nhw fi mewn bran cotwm ac o newydd. Cotton wool and olive oil, am 3 mis. A wydo fi a llaeth neu llefrith fuwch. A dyma fi yn dal i fynd. Ac Aunty Roberts o
coachman. A hi oedd hefo mam ar y pryd. Ac roedd un o'r merched yma oedd yn gwybod beth i wneud a dageni a marwolaeth a rhyw argyfwng arall wedi cael bywyd trist iawn mi fydd ma unig ma fe farw yn yr ail ryfel a pan fe farw ei gŵr yw'r rhaid i fi symud o'r tŷ a mi dod i wrthyn bach gyferbyn ar capel a fan oedd hi'n byw gweddill i hwys mewn tlodi mawr a blerwch mawr hefyd. Bydda ni'n mynd i edrych amdani hi ac yn mynd â pethau o'r arwydd i hi a coed tân ar rhywbeth felly. A mi dydd yw ddigon hen o'n i'n teimlo drwy i gwafu i'n mhrodas i. A mi ddoth yn 1959. Ac fe oedd farw weddol dian ar ôl hynny. A pan oedd ei chwaer yn clirio allan y bwthyn, a dipyn o waith o hynny hefyd, mi ddoth i ar draws dis-ysgrif. Policy oedd o. Yr Royal Life Insurance Company. Ac oedd hi wedi bod yn talu ceiniog yr wythnos ar fy mywyd i trwy gyfnod fy mhlentyndod. Oedd hi'n meddwl betaw fi'n marw os yn cael arian, y wellaeth y hwnnw fi, yn taw fi'n mynd yr arian yn rhieni, dwi'n gwybod. A mae'r polisi gen i heddiw, mae'n glamp mawr wedi ysgrifennu a llaw, a mae o'n, be maen nhw'n alw yn paid-up policy, mae o'n werth 1 bunt ar bymtheg. Ond sylwn i ddim nad ydy'r polisi i'r werth mwy na hynny erbyn heddiw. Ro'n yn ganwyd i yn y flwyddyn y streic cyffredinol, y National Strike. A cyfnod o ddodi diweithdra a dirwasgiad o blynyddoedd y 20au a thrwy'r 30au. A mi oedden ni'n llawn, do'n o ddim wedisrwydd. Ond doedden ni ddim yn teimlo colled ar y pryd. Beth da chi heb rhywun wedi gael, byddwch chi byth yn ei golli. Ac oedd y gymaint nad oedd na llarian o'i brynu. O gynnon ni ryddid hollol i grwydro ddiogel drwy'r ceia ac o gwmpas y llwybrau. A fydden ni'n mynd trwy'r cae ac yn clywed rhegen y ryd, Côr Craig. Does neb yn ei clywed yna, fi'n request dewch i'r werddol. A hithom y plandurian yn agor y dalar i'r ceffyla a'r peiriant, dod y gwair a gyd, dod i mewn. A oedden ni'n cael chwarae yn rhwng y medylau un, ac oedden ni'n cael bod yn ôl i'r buarth ar gefn un o'r ceffyla, neu ar ben un o'r chwythu gwair. A mi fydda ni'n helpu mewn crofachau. Gosod yr yd, ysgybau yd yn ei chwecha. Dwi'n meddwl bod ni'n ddim yn helpu gymaint â hynny, a ni'n fwy o ffordd mae'n siŵr. Ac o gyn pob tymor i ddyfeddol bach ei hun, fydda ni'n gwybod lle fynd i weld yr adar a lle oedd y briallu melyn cyntaf y cael. Ac yn yr ha, fydda ni'n dod o hyd i'r medys bach gwyllt a melys o fan nhw hefyd. Ac yn y Hydref, tymor y mwyaf ar y ffyn a'r cnau melynu'r cyll, a fydden ni'n gwybod lle i ffeindio hynny hefyd. A'r gaeaf oedd yr eidron coch ar y coed y celyn a'r eira. Mi fydda yna eira fel gwelsoch chi yn y llun, diwrnod San Steffan oedd yna, oedd ei wedi bwrw eira trwy diwrnod Dolig. Bwyd oedd ni erioed yn teimlo, isio bwyd, ond oedd digon o bwyd i gael, bwyd plaen iawn, mam yn coginio mewn sosbenni mawr di, uwch ben y tân neu yn y popbyr, a wrth ymwneud y tân. Cig, darna'r had, yn cael ei berwyn ar y deg, i wneud cawl. Lobscows fan ni'n alw. Ie, lobscows, ie. Ond ni'n trafod yn y teulu, a dwi'n gwybod beth yw gwreiddyn lobscows. Ond Lerpwl mae'n dod? O, mae'n scansas fan y dweud am pobl. A dwi'n gwybod beth yw Os mae Cymru, efallai mae Cymru oedd a lobscows i Lerpwl, yn y gymaint o Gymru wedi symud. Ond cael cig oen o, te. Neu mae'n debyg pryd hynny. A bob peth o gynnwch chi'n y fath, i Winons a Morron a Swedge. A fydden ni'n cael stwns o pobl meta stwns. O ie. Tatws, wedi berlu fo'i gilydd, ie. A mae ddigon o fysia ffrwytha o radd, ac oedden ni'n cadw ieir a hwyad, felly o'na wya, ac amball i hen iar yn y popdyn pan
trwchu. A fydden nhw'n deithlon iawn i fod yn unig. Mod o'n dweud o'n llywedd fod o'r rhy deithlon i'r tro ar y traeth cyntaf. A fydda ma'n neud pwdin mewn cadach. Pwdin siwad mewn cadach mewn pwdin ar y tân, cyrrant. A tymblan jam dwi wedi trio, falle byth wneud. Jam roly-poly mewn clwt ar y tân. Ie, mae'n ddyn yn ddim yn rhaid o gwbl. Neu mae'r cor yw un o'n wahanol yma. Ac yn cenna ar ardall am mwyaf wrth ben y tân. Ac am marceirch, oatcakes, crempog, a cacan grif ydyn ni ddweud. Biciau bach ar y maen, neu beth bynnag arall ydych chi galw Welsh cakes, beth chi galw nhw? Biciau bach? Biciau bach, ie. Biciau bach, ie. O gynnu ni gofyn ag wedyn gyda'i ffrindi fawr yn yr ardd. A fod yn had yn ei casglu nhw'n mis Gorffennaf pan oedd nhw'n wyrdd cyn i'r cleian ffurfio. A fod ni yn gorfod rhoi nhw mewn dŵr a halan a pigo nhw efo fforch a wedyn rhoi nhw allan yn yr hael o'i sychu a oedd nhw'n dio. A wedyn oedd chi'n rhoi nhw mewn vinegar ac oedd nhw'n pico da iawn. Rwy'ch chi prynu bosib prynu yn doedd rwan ar gyfer yn y dolyg efo cig oer neu efo caws. Mae cigydd o'r enw Andrew Pettigrew, Cymro oedd o, mae rhaid bod wedi fallu yn yr Alban, yn dod 2 waith yr wythnos efo trap a merlan bach du. Roedd o'n cwpl mawr ar ôl union yn berffaith lan a gwynt i fewn, a glorian bres a cig ar fachan o gwmpas, ac am all waith fod yn chwarae unna'n cael eistedd i fyny ar flaen y trap a dwi'n mynd hefo fo i alw ar rei o tai eraill. Ac pysgod, o fydda Dick Penwaig yn dod efo'r pysgod. Ond o'n i ddim yn hoffi Dick Penwaig, ond o'n i'n ddyn mawr ac yn dod mewn cert a ceffil melyn, ceffil mawr. Fydda golwg ffyrnig iawn ar y ddau, golwg gwych dan nhw, ond o'n i'n ofyn o braidd, ond o'n i'n hoffi'r Penwaig. Llefrith fydda ni'n mynd i'r ffarm efo pisnaf beichwart i nôl. Llefrith, a fydda ni'n cael llaeth enwyn, buttermilk. O'r fferm bach, tyblyn bach, a oedd hwnnw'n bellach i ffwrdd yma. Oedden ni'n mynd efo ffrind Margaret Ffôn oedd ein hael yn cadw'r felin. A oedden ni'n mynd ar y sadwr efo 2 geiliog gael llon pisa o laeth enwyn. A Miss Thomas, yr housekeeper efo fan corddi yn y deri, ac oedd y deri'n y lan iawn. A oedd Miss Thomas yn wastad yn gwisgo cap du yn ôl ymlaen. A mae'n gosod i pen ar y ddeudda. A beidda bawr oedd hi. O'ch chi'n droi fewn, be fydda mam yn alw, beidda dyn dros ben. Ddim beidda efo padl tu fewn yn troi, ond oedd yr holl beidda yn troi. A'r ffenest bach lle o'ch chi'n gweld y menyn yn ffurfio. A pan oedden ni'n mynd yno, oedden ni'n mynd o'na afon bach yn mynydd, a pan oedd y dŵr yn glir, oedden ni'n cael berw dŵr, watercress. Oedd adar ffyrdd. Dyma ddim gwylia, tripper ysgol Sul oedd peth bwysicaf flwyddyn. Oedden ni'n mynd i lan gollen, a mynd ar y gamlas, mewn cwch ar ceffil yn ei dynnu fo. A wedyn oedden ni'n mynd dros Fwlch yr Oermount, yr Ocean Pass, i'r Hill, i'r Marine Lake. Ac un tro dwi'n cofio ni'n mynd i New Brighton, yn bellad ar hynny, ac yn mynd cyn i'r tynnel, mynd ar y fferi drosodd i Lerpwl. Yn hawdd fydda'n mynd â ni, bob amser fi'n mam, oedd yn mam yn aros adra. Ac fydda'n ni'n, mae gen i gwpan adra, so wedi ar un chwaer fi brynu yn Lwgwth am 6 ceiniog i mam, a present from New Brighton arni. Ond yn cofio un, be fydda'n digwydd, mae'n debyg mae'n blynyddoedd cyntaf rhyfel wrach. Fydda'n ni'n mynd efo'r athrawon ysgol Sul i fyny at Feneigia. Cerdded i fyny, a fod yn rhaid bod na, bod gen i un ffermwr, darcdor cynnar, dwi'n meddwl, Ferguson bach, cyn yr rhyfel. A fydda'r te yn mynd yn hwnnw, a fydda'r rhaid o'n i oedd yn brino ar y ffordd yn cael mynd. Ac oedd o'na deulu, oedd yn aelodau yn y capal, ac oedd ganddyn nhw hafod i fyny wrth Feneigia. Ac fyddan nhw'n defnyddio fo adag cneifio a'r teulu gyd yn mynd i fyny pan oedden nhw'n casglu'r defaid i gyd ac yn cneifio. A fyddan ni'n
gwneud caniatâd, cael dŵr o dy'r cipar yn y tegell, a ber dŵr i gael pan oedd o hefo brechdanna. Ac ar ben llanw, fe fyddai'r stemar fach yn dod i fyny o Gonwy, paddle steamer o fi. A fydden ni'n ei gyd yn chwibio ar y bobl yma. Y pethau felly sy'n aros yn y co, ar y dolwg, mwg y coed, a'r dŵr hallt, a sŵn y stemar yn mynd i fyny'r afon. Mae'n dod ag argofion am ddyddiad i ofal plentyndod. Ond oedd yn nghartra fi ynghyd â'r holl dau o gwmpas a'r ffermydd a'r ffrwythlod yn rhan o stad Plas Caerhun. A'r cyngor goff o'n fydd o'n Caerhun ar adag honno. Ac oedd Hugh Roberts y Portsman yn dweud, pan oedd o wedi mynd yn hen, bod o'n cofio eistedd i lawr yn y servant hall efo 11 o feibion y merched oedd yn gweithio o gwmpas y tŷ. Ac oedd gen Mrs Goff, Lady's Maid, oedd enw Miss Winfield. A dwi'n cofio hi'n dod i weld y nain pan oedd hi'n wael ac yn dod a cael piw iar i hi. Ac yn y llaw arall oedd gen i hi 5 o gŵn bach pecanis. Fel nhw'n dweud, oedd yna'n super rent i gael i'r tenantiaid, a parti plant, adag yn adolyg i blant y tenantiaid. Rwy'n gwybod ydw i'n cofio'n hollol, yn ta wedi clywed sôn ydw i, ond mae'n amlwg bod i wedi cyfenyddio fy hun mewn parti pan o'n i'n fechan. O'n i ar fraich yn had, ac mi ddodd mab y Plas a'i gariad i mewn wedi gwisgo i fyny fel Harley Quinn a Columbine, ac oedd nhw'n dwnsio ac yn gweiddi, a mi o'n i'n gweiddi crio, a mi oedd rhaid i'n had fynd â fi allan. Ar ôl marwolaeth gan y goff, mi ath y stad i lawr, a mi oedd rhaid gwerthu, a mi yna werthiant yn 1931, ac oedd yn arbenn i'r llyfr adran dweud, mae'r tai bythynod ffermydd a ffrifoedd i gyd yn 1329 o erfau. A mi brynwyd o gan gŵr oedd wedi bod yn farwr yn India, Dr Kenrick, a oedd o'n byw yn y tŷ yma efo un housekeeper, ac oedd gynno fod y beinod o gwmpas yr ardd oedd yn wedi bod yn India, mae'n debyg oedd wedi bod yn India, a oedd yr hyn i'n gwneud sôn dychmygwyd, pan oedd o'n ffrwydo yn y coed ac oedd yr hyn yn heibio, oedd yn y gyd yn dechrau sôn ar unwaith. A wedi hynny, dwi'n credu bod mi ddiodd yn ysgol accountancy am spel. A nawr mae o'n hawdd iawn, mae o'n fangre pwysig iawn i briodasau a gwledoedd. Roedd yn mynd i'r ysgol yn Rowen, milltir, roedd yn ysgol hyn y gyfoes, milltir a hanner y ffwrdd, cerdded i'r ysgol. Oedd 2 ystafell, 2 thawes ar prif athro. A oedd yna dan yn bob ystafell, a sgrir o gwmpas y tân. Ac ar hwnnw, oedd yna'n dillad ni'n sychu pan oedd ni wedi cerdded ar fôr ag yr un. Ac o'na yn fawr ddi, ar y penta, neu dwi'n modd dŵr i gael hefo'n diod amser cinio hefo'r brechdanna. Oedd yn addysg yn Gymraeg, ond oedd ni'n dysgu Saesneg fel iaith, ac ar adag yma oedd ni'n dod i ddysgu am weithiau feir o ddathenolion Saesnig. O'n i'n hapus iawn yn yr ysgol, yn cerdded efo ffrindiau, oedd y ffordd yn treullu, yn dilyn yr afon, ac oedd ni'n croesi yr afon mewn dros 2 pont, ac oedd ni'n casglu blodag wyll ac yn dysgu hemlau. Ac oedd ni'n parsio gardd ar ei fyny'r allt, cyn cyrraedd yr ysgol, gardd R.T. Johnson, ac oedd o'n arddwr pwysig y pryd hynny, ac yn gasglwr planhigion, fan ar ei planhigion wedi gyma gen i yn yr aracw, un o'r geraniums sydd yn byw trwy'r gydwr blwyddyn allan, Johnson's Blue. A oedd wedi ysgrifennu llyfr, oedd o ddim yn gymeradwy iawn gan y bobl leol, oedd wedi ysgrifennu llyfr yn Saesneg, o'r enw oedd y Pathidius Welshman, a dwi rwy'n wedi gweld y llyfr yna, wedi gweld ei hanes o'n illa, a dwi ddim yn gwybod pam oedd o wedi ysgrifennu'r llyfr. Oedd hi'n hawdd iawn sefyllfa, a wedyn oedd rhaid rhedeg pan oedd ni'n clywed y gloch yn dechrau canu. Yn 11 oed roedd rhaid cymryd y scholarship. Oedd y chwaer wedi mynd yn flwyddyn gynt a wedyn yn 1937 nes i'r ysgol ymadeg yn Llanrwst, mynd ar y bus, 7 ceiniog oedd y bus.
bag fel bocs gwan, ac ar y ffrant trwy y bathodyn ac arwyddau'r yr ysgol, neu yn Lladin, nec tunet, nec twmet, na cofnwch ac nac yn ffrostiwch. Ac mi fanno y pynciau newydd Ffrangeg a Lladin, y mathemateg a chemeg, a mwy o drysorau o fenyddiad a barddoniaeth Cymraeg a Saesneg. Oedd yr ysgol wedi cael ei sefydlu yn yr 11 ganrif ar 15 o Sir John Wynne o Gwydyr, Castell Gwydyr. Ac oedd y neuadd y bechgyn y neuadd hynafol iawn, efo to bwa a'r hosyna o'r Tuduriaid, o oes y Tuduriaid. A mae'n dal i sefyll, ond yn drist yn wag yma, tydi? Oedd hi'n llyfrgell pan o'n i'n ysgol yna. Oedd hi'n wag pan wnaethon ni hifio mis mawr, yn ysgol newydd. Mae'r afon Conwy yn llifo, mae'n dal i lifo, ac yn creu trafferthio mawr. Yn aml iawn yn y geia, ac yn enwedig gyda glaw trwm a llanw mawr. A pan fod ni'n dod ar y bus, mi fydda'n rhaid i ni ddisgyn cyn cyrraedd pentre Trefi. Cerdded dros y ffordd ucha, a wedyn cymryd y bus wedyn. Ac os bydda hi'n lli mawr iawn, roedd o'n ddim yn gallu mynd i lawr y ffordd sydd o Gastell Gwydyr at y bont fawr, fydda ni'n gael hi. Ac o'n i'n gwybod mynd trwy dros y coed. Oedd yn golygu bod ni'n hwyr yn yr ysgol. Oedd yn poeni llawer yn yr adeg crymol. Wel, te capal, un capal wedd yn hyn ag yr oes. A dwi'n gwybod bod i'n enw fel mae llawer o gapeli Cymru, ond efallai am ai'r unig capal oedd o. Capal yn Methodistiaid Calfinaidd oedd o'r apryd hynny, ond yn ystod y blynyddoedd fe newidiodd i fod yn Eglwys Presbyteraidd Cymru. Ac oedd y capal yn ganolbwynt y pentra ac yn wir yn rhan bwysig iawn o fywyd y cartre. Oedden ni'n mynd e'r gwaith y Sul pan oedden ni'n mynd i Gymru, ond yr ysgol Sul i ddechrau, efo'n hanner bob amser, a byddai'n mynd â ni yn ei Siw Tora a'i Het Galad a'i sgidiau blacin, ond wedi cael ei glanhau ar ddisadol o neb yn glanhau sgidiau ar y Sul. Ac o'n na ddosbarth o ddynion mewn oed hefyd yn yr ysgol Sul. Ac oedd y dosbarthiadau yn y capal mewn gwahanol lefydd, a wrth gwrs weithiau fydda'r dwrnod mawr yn dod o ddosbarth y dynion pan oedden nhw wedi cydweld yn bwnc. Oedden ni'n gorfod cymryd arholiadau, yr arholiad sirol, unwaith y flwyddyn arholiad ysgrifenedig oedd honno, ac o'na bobrion i gael. Ac oedd unwaith y flwyddyn hefyd roedd cyfarfod ysgol pan oedd rhywun o gapal arall yn dŵad i'n ei holi ni yn gwybodaeth reiblaidd. Cymanfa gan unwaith yr wythnos, unwaith y flwyddyn, cymanfa plant yn capal mawr, Llanrws, capal Seion. A fydden ni'n mynd ar y tren o dal y caffi, ac oedd yn mynd dipyn o drip hefyd. Ac fydden ni'n cael, ond yma cyfarfod y pnawn a chyfarfod yn yr hwyr, a te rhwng y ddau, te mewn caffi a cacan siop, dim fydden ni'n cael adra. Ac rhwng y ddau gyfarfod fydden yna orwmdaeth o gwmpas y dref, efo baneri a band, a fydden ni'n mynd o gwmpas ac un lle fydda Heol Scotland, neu Heol Scott fydden ni'n galw hi yn Llanrws. Oedd hyn yn heol o lle oedd mewn fydwyr wedi dod i weithio yn mynfeydd plwm, llawer iawn o'r Iwerddon. Ac wrth yn ystod cyfnod y dirwasgiad o'na lodi mawr a hwnnw oedd y slums yn Llanrws yr adeg honno. A fydden ni'n mynd ar hyd ac yn sefyll o hyn a hyn i ganu, ac oedd y plan bach yn eistedd ar garreg y drws, plan bach troedbwll, yn bwyta tafellu mawr o bara syr. Yn cofio meddwl bryd hynny, ond mae'n wahanol fatha o dlodi. Oedden ni'n meddwl bod ni'n dlawd ond oedd rhain yn bwyta chwydd. Yn ystod yr wythnos, roedd y gobeithlu, y band o ffop, ac o'n y bwyslais mawr ar ddysgu. Dysgu, canu, Tony Sofa, darn o'r Beibl a barddoniaeth. Cyfarfod diolchgarwch, bob amser yn capal ni oedd yn cael ei gynnal ar y trydydd dydd Llun o fis Hydref. Mae debyg ma'n bod yn ardal a Glawog a'r Cynhiaf yn ddiweddar. Ac, ond oedd capal Ten y Groes fel capeli Tir Roland Hughes neu ddod yn tarf eich hen addodau llwn. Pa ddwylo a'i llunio hynny yn fylchau sgwar a frosgo
ffrwm yn foel diadur yn hyd y cwm, a moel y diadur nofo. Oedd i fewn hefyd, oedd ddim ymdrech o gwbl i'w addurno fo erbyn y diolchgarwch. Mi fydda ni'n hoffi mynd i Eglwys Rhwy, Eglwys Fach, ac fydda honno wedi cael ei addurno yn odidog iawn, dros gydau yd a ffrwythau, a cynnyrch y tir a cynnyrch y gerddi. A fyddech chi'n mynd o'r awyr oer i fewn, achos cyfarfod canol wythnos o'r rhain ar dros darllen, i fewn i'r Eglwys Fach, a fydda'r ogla'r ffrwythau a'r bloda yn dod ata chi, a'r ogla'r paraffin y lampau, a'r cwyr gwenyn oedd wedi cael ei ddefnyddio beeswax i lanhau y sebi, a fydda'n Esme Hughes yn chwarae'r harmoniwm, a fydda'n i gyd yn codi i ganu Duw Mawr y Rhyfeddodau Maith. Parti Ysgol Sion yn Nadolig, oedd hwn wedi chafbwynt o flwyddyn hefyd, yn y festri byrfa hir efo llinia gwyn a chanwyll brenu pres, a te a chwaraeo, a wedyn fydda'n ni'n eistedd yn dawel i ddisgwyl, a fydda'r plant i gyd yn dweud pwy sy'n dod dros y grym yn ddistaw bach, ei fardd yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn ei sach, Sion Corn. Ac mi fydda Sion Corn yn dod ei sach ar y gefn a rhywbeth i bob plentyn yn ei sach. A pan oedden ni'n cychwyn allan, oedden ni gyd yn cael tangerine. Dyna o'na ddim mor fatha newydd, mae fel Satsumas a Clementines, ond y tangerine, mewn be oedden ni yn alw yn bapur arian, a oedden ni'n mynd â hwnnw adra i ddangos i mewn. Yr adag yma hefyd wnaethon ni ymuno ar gael guides o chwar a finna a ffrindiau. A profiad arbennig oedd hwnnw. Saesnes oedd y braig, oedd yn cyfaddu am gael guides. Miss Noel Bibi, oedd hi'n arch i briod i wrn busnes o Lerpwl. Oedd yn fyw mewn tŷ mawr yn Ro Plas yn Ro. Ac oedd hi'n dysgu arwyddo hefo baneri gan y tân, heb ddim allan, heb ddim papur, a dilyn olion pobl trwy'r coed. A fydda hi hefyd yn rhoi parti Nadolig i ni yn ei chartra, yn y cartra weithus yma, a fydda ni'n cael te a chwaraeon, a fydda ni'n rhoi rhestr o bethau i chwilio amdanyn nhw, a fydda ni'n mynd o gwmpas y tŷ rhwng y celfi hynafol a pethau werthfawr, a chwilio yn bob math o bethau. A mi fydda hi hefyd yn gwadd un y ddwy ohono i de afternoon tea yn bach waith ar ôl yr ysgol. A ni'n cofio mynd unwaith hefo Mair, mae'n y bardd oedd yn byw i fyny ar y ffordd am hwnna'n bwlch y blwyfa. A oedden ni'n cael te. Dwi'n rhyw bod yn cael gofyn o amser. No, mae'n iawn Betty, rhaid i mi mynd i wneud y cael. So, Ie. cael ymlaen. Oedden ni'n cael te ar y balcony yn edrych allan dros yr ardd. A te China tea oedd ein roed i ni, mewn cabana bach, a tena iawn. A doedden ni'n mynd licio'r China tea yma. A doedden ni'n aros nes bydda hi'n mynd allan i'n ôl yma. A doedden ni'n tywallt y te dros ymwyr y balcony. A rhaid bod ni'n warwarai o'n ddysgu. Ond wnaethon ni ddysgu llawer, ac oedd hi'n agoriad llygad i ni. A fi drefnu ni gael diwrnod o'r ysgol un flwyddyn i fynd ar y tren i am Wythig i'r sioe flodau. Ac fi bywyd nhw'n fywyd hollol arallfydol i mi. Oedd morynion gynnyn nhw, ac fydda'r morynion yn gosod allan gwisgo hir y merched ar gencinio fi nos. Oedden nhw'n hela dyfrgwn. Otters. Ia, ar yr afon Gronwy. Ac oedden nhw'n cadw'r pawenni ac oedden nhw mewn yn hwnna'r Cheini arian ar bost y grisiau. Ac un blwyddyn, tela, 36 allan oedd hi, mi oedd yr holl deulu yn hwylio i'r aif dy briodas un o'r merched i gapdel oedd yn y fyddin. Gwraig arall Saesnes gyfeillog oedd yn gymwynasgar iawn, oedd Mrs Stones, ac oedd hi'n byw hefo dan y fab, gwraig wedyn oedd hi, ac oedd gen hi ddwy forfyn, gwraig arall
gweithio ar y ffermydd. Dwi'n cofio nhw yn dod i ofyn os nhw'n cael cynnal gwasanaethau yn y capel ar bora Sul. A fydden nhw'n dod i'r gwasanaeth am 9 o'r gloch a hynna yn dilyn am 10 o'r gloch. Ac dwi'n cofio hynny adag yno bod i'n cyfeddu bod y bobl yma, oedd gelynion ni yn addoli'r un dyn. Ond oedd o'n rhywbeth oedd o'n dysgu rhywun ar adag honno. Plentyn eiddi o'n i, cael bob salwch blentynnau. Ond beth gweithio oedd cael y clefydd coch, Scarlet Fever, ac oedd mynd i'r ysbyty, yr isolation hospital. Yn groes ynyd? Groes ynyd, ie. O'n i yno am 6 wythnos, ac o'n y chwaen am 10 wythnos oedd hi'n gyda'n fi. Ac Gwyfeles, di-Gymraeg, oedd yn eisiau, a byddai hi'n dod o amgylch bob bore efo ci bach. Ac byddai hi'n gweithio'r plant o Landws, plant o Hydol Scott. Wel, ddim yn gallu siarad bach, ddim yn gallu siarad Saesneg, a wrth gwrs doedden nhw'n mynd all i gyd, fel o'n gwrthi gwely, a byddai hi'n gweithio arnyn nhw, a doedden nhw'n crio. A byddai rhieni'n cael dod i'r gwely, ond dim ond trwy'r ffenest, ac oedd hi'n fus Chwefro, ac yn 2 garw, ac oedd nhw'n sefyll tu allan, a ni'n gweithio ar yn gilydd trwy'r ffenest, heb agor y ffenest. A cyn dod adra, oeddech chi'n gorfod mynd i'r cael y bath carbonic, i'n deheintio ni. Ac oeddech chi'n gorfod croen chi'n rhisgio i gyd. Ar y fan honno, lle oedd yr ysbyty yn ymyl, oedd yna 2 gwydr hefyd, had yn gweithio ar un adeg. Ac yn fan honno, maen nhw wedi adeiladu yr hosbis i blant, tu gobaith. Lle wnaethon ni, pan fi o farw John Ifo, wnaethon ni gasglu arian yn Mortean i roed i'r hosbis yn fan honno. Mae llawer o sôn am good old days. Tybed bod yna oedden nhw. Efallai bod pellter yn creu hydoliaeth a bod y cof yn gallu anghofio pethau hynny, nad ydy o ddim yn mynnu gofio. Yr oedden ni'n dlawd, ond mae gen i fath gyfoes o atgofio gwerthfawr. A mae'r plentyndod a bobl hynny yn gyffyrddodd yn oed mewn llawer ffordd. Mae cymdogion yn dod fi nos i gael torri gwallt gan fy nhad ar y banchfair a finna eistedd yn dawel yn gorna, yn gwrando ar y sgwrs yn ôl ar lamp ac yn sŵn y Saesneg. A dyma cymaint o wybodaeth a profiadau yn cyfoethogi mewn yr adeg yno, yn y gegin. Yno un o'r ein cariad at natur, barddoniaeth a llenyddiaeth, ac addysgasol am ymwydau pobl enwog a phobl gyffredin yn mynd yn ôl i'r 4edd ganrif ar 15. Cymdeithas glos oedd hi, Cymdeithas Gymraeg i haith, a'i sylfaen yn y capel. Efallai y dywed rhai, mae Cymdeithas Busneslyd oedd hi. Ond ys gen i ddim co am hynny, ond ddim yn teimlo hynny. Roedd diddordeb yn ymwydau pobl, a pharodrwydd ei helpu ym mhob achlysur lle byddai angen. Adag cneifio, adag y cynheuaf, mewn amser o salwch am arwolaeth, ac i gyd bathu mewn dyddiau llawen. Mae'n cofio fydda'n had yn mynd ar bwdiau i aros dros nos hefo rhywun fydda'n sal mwyn i'r teulu cael gorffwys. Mae gen i gymaint i ddiolch amdano, a chyda bod yn dydyn, mae'r ymdeimlad o ddiolchgarwch yn dyfnhau. Diolch am fywyd, a diolch i'n rhieni am y bagwriaeth ag efais. Nurture. Ac am ei haberth a'i hymdrech i roi ni well bywyd nag ageisa'n trwy. Yn blentyn, dwi'n ei ddim yn sylweddoli, ac yn gwerthfawrogi chwaith o'r galed oedd bywyd yn had a man, gyda bygwth diweithdra ac ofn cael ei gwneud yn ddigartref. Ond newid baeth o rod i rod, saif y capel o hyd, yn lle o addoliad a thystionaeth, ond dim ysgol sy'n rwan, dim ond un gwasanaeth yn y bore, ac un gweinidog yn gofalu am ddeuddag capel ar hyd y dyffryn. Mae tan o'r Ynton Cartra i wedi newid i hwnt i ddod dychymyg, mae gen i'n ymwneud yma hyn i chi weld fel mae o'r rwan. Ond o leia nid ydi o'n adfail,
gyda Iwan Glangeirionydd, hoff rodfa fy mabolaeth, chwaraelau bore myd, a naeth i ni yn amwy, drwy lawer cwrwm clyd. A mae yna, diolch i ddiw am hynny, lawer o cwrwm clyd yn para. Mae rhai o'r plant o'n i'n mynd i'r ysgol elfennol efo nhw, yn dal i fod yn hyn yn oes. Daeth i mi Nottingham yn 1959, a dyma ddechrau penod arall. Priodi a phlant, cartref newydd, cyfeillio newydd a phrofiadau newydd. Roedd ffrind i'n gŵr yn byw y drws nesaf i Gymraes, ac mi ges i raglen y Gymdeithas Gymraeg yn union ar ôl i mi ddod i Nottingham. A dwi wedi bod yn aelod o'r Gymdeithas ers 1959. Ac trwy hynny, rydw i wedi medru cymdeithasu, a siarad ac addoli yn yr heniaeth ar hyd fy oes, ac rwy'n trysori'r cyfeillio newydd sydd wedi cyfoethogi fy mywyd. Dyna'r llun i'n air sydd yn rhedeg trwy frodfaeth bywyd. Diolch yn fawr. Dyma'r tŷ ar ôl. Dyma'r tŷ yma.